Kuv twb muab txoj saw rau Npliaj Neeb, Npliaj Neeb twb tias Npliaj Neeb yuav nqa qaj rau kuv no, tsis pom nqa los ces kuv mus saib seb ntawm niam tais Vam Kub seb nws muab ua cas ne. Ntshe yuav mus saib tso, nyuaj siab. Os, koj tuaj los? No, los no. Es koj tuaj no koj nqa tus niag xyab es koj yuav mus dab tsi os? Niam tais Vam Kub, kuv tuaj thov koj pab saib tus niag xyab no ha. Os, es muaj dab tsi koj yuav saib xyab na? Es no kuv tuaj thov pab saib tus xyab saib Npliaj Neeb nqa txoj saw kub thiab txoj plav khiav kub lawm es nws puas rov qab muab rau kuv lawm na? Es koj yuav saib li ntawd no, saib li ntawd los tau kawg mas. Kav tsij muab es xyab tshuab tso, kuv mam saib rau koj. Koj pab saib os. Tawm lawm es ntshe tsis laib lauj. Os, yog li tawm yog nws muab muag los ua cas na? Nws tsis yog muag, tawm lawm mas yog nws muab rau ib tug poj niam cia los. Es yog li nws puas rov qab muab rau kuv na? Os, tam kuv saib mas ntshe nws tsis muab li lauj, nws tsis muab rau koj pom li na. Li ces yuav tag li los niam tais Vam Kub? Tag li li lauj, koj tsis laib li lawm koj txhob tos li los. Ces kav liam os, ua tsaug na niam tais Vam Kub, ces kuv mus tsev os. Kav tsij mus koj tuaj. Hau yus, ua cas ruam tsis ruam li niag pog ntawd. Muab rau tus txiv, tus txiv tsis nqa mus rau niam yau cia xwb le, ua cas tsawv tuaj kom luag saib thiab lauj, saib yeej tsis tau li os. Yog cas nyuaj siab tag npaum no lauj, paub hais tias muab rau nws yeej yog tsis laib no ces yeej tsis txhob muab kiag li os, ntsej muag ntawd mas cas siab phem tag npaum li. Ntshe tas li no li lauj, nws tsis tau li os. Thaub txiv, cov niag qaub es koj mus de los mas qab tshaj plaws, yog tias nyiam noj qaub mas qab kawg nkaus thiab. Thaub, koj pheej ua dab tsi koj na? Koj niam, laj nyob lam hau si xwb. Os, txiv, tag kis no koj niag niam loj pawv ib tag kis mus dab tsi na? Xyov nrog pheej mus dab tsi es. Ub, koj txiv, koj niag niam loj txog ntawd os. Niam loj, koj muab cia los na. Mus cuv zos tom lawv los xwb mas. Niam loj, koj mus ib tag kis no koj noj tshais tas los? Yuav mus tshais noj twg na, tsis rov qab noj tsev xwb las. Niam loj, yog koj los no ces no peb noj tshais os. Tag kis no wb ci nqaij noj, wb tseg tau ib co pem tais rau koj. Ua li mas. Niam loj ntawd mas muaj fais luaj mas pom ncig ncig zos xwb tiag. Hais tsis mas koj txiv, koj niag niam loj mas tsis paub tias muaj hauj lwm mas cuav zos cuav zos ua me nyuam yaus xwb. Kav liam mas. Tshaib plab tag no li. Mov noj seb. Ob niam txiv ne, hais tias nws tseg ib co nqaij rau kuv no tseg tib daig nqaij luaj li tus ntiv tes rov qab kuv xwb na. Ces zaub qhwv no ntshe twb muab taum taum tsis huv li thiab os. Hnub no ces tsis tau noj li os, noj ntshe tseem tau lub koob hais tias noj nkawd ib daig nqaij thiab no. Kav liam los noj hmo dej xwb puas choj. Koj niam, koj sim nyeem saib. Ub, koj txiv, kuv thab paub li os, kuv pom tias txaij zoj txaij zees no xwb, kuv yeej tsis paub tias koj hais dab tsi hauv no li. Niam yau, koj tsis paub ntawv na. Koj txiv, kuv cas paub ntawv na, Ntawd luaj kuv niag taub hau los kuv yeej nyeem tsis tau li mas. Koj tsis paub ces kav liam los mas. Koj txiv, ces koj kuj qhia kuv. Koj niam, tej no tam sim qhia los koj yeej paub os. Mus koj niam. Ua li mas. Niam txiv no mas lim hiam tshaj plaws, qhov qab mas nws cia nws noj, qhov zoo los cia nws hnav, qhov hnyav xav cia yus ua xwb. Ces nqaij noj tseg tib daig nyuag twb tsis luaj ntiv tes rau qab, noj mov ntxhua ntsev tsam tau lub koob hais tias noj nkawd qhov nqaij thiab no. Niam loj, koj tsis xis nqaij cas koj xis zaub xwb, koj noj zaub na. Kav liam me me, kuv tsis noj, tsam tsis txaus neb noj kuv lam noj zaub xwb. Hu yus, luag twb cia nqaij rau noj tsis noj, ces noj zaub twm luag thiab lauj. Li no, yus paub tias neb txawj xav kawg li mas. Tus twg ntawd ne? Txhob, tus twg sau ne, kuv mus saib saib. Ntuj, cas txawj sau ntawv luaj, sau nim no tsawg kab ntawd los yog kuv hlub koj, tsawg kab ntawd kuv hlub koj xwb, phav lo lus los kuv hlub koj, ua lo lus los kuv hlub koj xwb os ntuj, ua cas hlub tag npaum li tiag lauj. Thiab niag neeg sau niam yau xwb mas, niam yau tsis txawj ntawv li os. Yus mas khwv nruab hnub hmo ntuj khwv tau tias hwj txwv li, tau nrhiav sij hawm zoo thiab tau tias hwj txwv lauj, txwv ntev kawg li thiab lauj. Li no, muab txoj xyaw kub thiab txoj plawv khiav rov qab rau kuv, koj twb muab coj tau peb hnub no es muab kuv khaws cia tsam pawv los. Ua yuav thaum ub twb yuav rau kuv ne, kuv haj tsis yuav coj mus li los mas. Li no, hnub ib koj twb tsis hais ntawd los sav. Kuv yog koj tus txiv na, kuv hais li cas los kuj tau na. Li no, cas kuv muab rau koj tag los kuv siab tsis kaj ib qho li as. Tseem tsis kaj siab cas na, tso ntawm kuv, kuv yog txiv neej mas haj yam tso siab xwb na. Hais li ko ces kuv paub zoo dhau heev los. Yog ntawd ces tsij khaws kom zoo me ntsis na. Niam loj, koj tag thib khaws os, muab nws tus tswv tshiab os. Niam no, ces mus ces mus lawm los txog tsev pheej los pw li pw ko xwb na. Ho yog, yus ces plig yeej tsis puab duab puab cev lawm li os. Niam no, kuv thiaj tus plig tsis puab duab puab cev as, koj twb yog tus tau niam yau es tseem plig tsis puab duab puab cev cas na. Ho yog tej ntawm koj ces tsuas koj lam xav xwb. Tsuav tsam no koj paub ces zoo mas. Ho yog, yus yeej tsis muaj neeg kho yus li os. Ho yog niam no, niam yau twb yog tus koj hlub koj nyiam, cas tsis kom niam yau mus hu ib tag neeb tuaj saib koj na. Ho yog kom niam yau mus hu neeb saib koj puas tuaj nyiaj xwb. Ho yog niam no, tsis kom kuv tuaj nyiaj ces tsum xwb. Niam ntsej muag no mas nrog niam yau nyob mas cuag tuag li ntag lauj, tsis hu sab xov tooj rau yus li lauj. Nrog yus nyob mas tseem kom yus muab nyiaj mus ua neeb kho nws thiab, cas tub qaug yus tas npaum li. Koj coj kiag. Kuv tus no tus niam tag siab mas hlub kawg kiag. Tau lub no ho muab tso plab khem. Qhov no plas na. Koj muab txog sav tes koj sav ces nim yuav coj sav. Tej no na niam loj na, kuv li na kuv ntiag tug hlub kuv cas koj liam kuv na, koj cia tsum. Tas li kuv mus saib lawv tias txoj saw yeej tsis los txog kuv no yeej muab rau niam yau ne.